Mejuah-juah man banta kerina orang tua kami. Salam damai sejahtera man banta kerina. Jadi, wari enda sibengketi me PA Zaitunta. Sipuji Dibata i bas Kitab Ende-enden nomor 25, ayat 1 ras ayat si empatken. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan i bas Surga, malem ate kami, Tuhan, i bas lias keleng ateNdu si enggo nemani kegeluhen kami. E maka i bas kesempaten enda ngataken bujur kami ku adepen Tuhan, i ja Bapa keleng ateNdu e si enggo mpengasup kami ndalani kegeluhen kami. Janah bas paksa enda pe enggo ka kami banci bengket ku bas PA Saitun i bas ngorati kerna Kata Tuhan. E maka radu ras kami kerina anak-anak Tuhan i bas gelar Saitun, maka ate kami erlajar tetap kerna Kata Tuhan, gelah KataNdu e jadi gegeh i bas kami ndalani kegeluhen enda. Pakeken kami anakNdu, Tuhan, si nehken KataNdu, bage pe pakeken kerina kami anak-anak Tuhan Saitun, orang tua kami. Gelah alu bage, Tuhan, radu ras kami erlajar kerna KataNdu, gelah KataNdu si orati kami banci iangkai, jenari ipakeken kami jadi palas i bas ndalani kegeluhen enda. Bujur pe Bapa, Kam dage si masu-masu situasi lingkungen kami, i ja kami tading, i ja kami ringan, bage pe Kam si masu-masu kerina acara i bas PA enda, gelah bena-benana seh kari ku bas pendungina, banci erdalan alu mehuli, terpuji gelarNdu si badia. Enda me toto kami, reh kami ersembah ngata bujur i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sinihamati kami, kerina kam orang tua kami Saitun, maka i bas wari enda, Kata Dibata si seh man banta, ibuat erpalasken Kitap Roma, Roma bindu 6, menaken ayat 4 seh 11. Roma bindu 6 ayat 4 seh 11 iogeken kami bagenda Kata Dibata. I bas kita iperidiken e enggo kap kita mate dingen ikuburken ras Kristus, gelah bagi Kristus ipekeke i bas si mate nari i bas kemulian Bapa, bage me pe kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Sabap adi kita enggo ersada ras Ia i bas kematen si bali ras kematenNa, bage me pe kita tentu ersada ras Ia i bas kekeken si bali ras kekekenNa. Janah sieteh pe maka akunta si male e enggo ikut mate i kayu persilang, gelah alu bage gegeh akunta si dem alu dosa e iruntuhken, dingen lanai kita jadi budak dosa. Sebab kalak mate enggo bebas i bas kuasa dosa nari. Dage erkiteken enggo mate kita ras Kristus, tek kita maka kita pe nggeluh ka nge ras Ia. Sebab sieteh maka Kristus enggo keke i bas si mate nari, jenari rasa lalap Ia lanai mate, kematen lanai erkuasa nandangi Ia. Dage arah kematenNa sekali seh rasa lalap Kristus enggo nadingken kuasa dosa, janah i bas kegeluhenNa si genduari Ia enggo bengket ku bas lingkungen i ja Dibata erkuasa. Sue ras si e kam pe arus nganggap dirindu enggo mate janah ndarat i bas lingkungen dosa nari, dingen nggeluh i bas lingkungen kuasa Dibata erkiteken persadanndu ras Kristus Yesus. Seh jenda me kata Dibata si jadi oratenta i bas wari si sendah. Selamat karaben wari. Salam mejuah-juah. Salam sehat man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, si nihamati kami, kam kerina orang tua kami, Saitun. Uga berita, me sehat kerina? Puji Tuhan, sehat kam kerina, sehat kita kerina. Kerna i bas PA enda pe banci ka kita jumpa, amin pe arah pedauh-dauh me bage. Enda me buah kecanggihen IT bas jaman genduari. Kekelengen ni Tuhan, si nihamati kami, kam kerina orang tua kami Saitun, konteks si jadi percakapenta wari si sendah, e me kerna kitab Roma. I ja bas kitab enda, bas wari si sendah secara sinodal ibabai kita alu tema, kalak si ersada ras Kristus nggeluh i bas kuasa Dibata. Jadi arah teks si iangkatken man banta enda, coba kentisik kal, sirenungken, janah siukuri, jenari siinget, sekai nge enggo umurta, umurndu kam kerina orang tua kami Saitun. Kuakap me ingetndu sekai genduari usiandu seh wari si sendah. Jenari sijawab saja mas ukurta masing-masing, artina enda penungkunen lebe, sekai nge enggo usia umurta, umurndu seh wari si sendah. Selanjutnya, maka perikop enda mabai kita guna mengoreksi diri. Seh i ja nge enggo sigejapken keleng ate Tuhan nemani kegeluhenta? Enda ipeturah kami penungkunen enda, enda sembaba ras tema ndai, sebab kalak si ersada ras Kristus nggeluh i bas kuasa Dibata. Alu pengertin bas tema enda penekanenna, maka kegeluhen enda si tuhuna, ya, kegeluhen si enggo sidalani enda, e me gegeh kuasa buah keersadanta ras Tuhan. E maka, perenungen ning kami ndai untuk pengoreksian diri, dalam arti adi nina ndai jenda, Rasul Paulus, ya, Rasul Paulus si ngerana ku bas perpulungen Roma enda, kenca igejapkenna uga ia enggo ngaloken Tuhan arah peridin si badia, maka turah je penyesalenna, maka nina, "Kegeluhenku sedekah enda sia-sia. Sebab gundari maka enggo kudat erti kegeluhen erkiteken aku nggeluh i bas Kristus Tuhan." Jadi arah si enda maka ning kami ndai, sekai nge enggo usianta, janah pertanyaan selanjutnya, piga tahun nge enggo kira-kira kita nggeluh ersada ras Tuhan e, sedekah umurta si enggo lit, bage me enda ia. Enda kap kami masing-masing kita menjawab, si jadi perenungen gelah alu bage dage, maka kepeken labo lit gegehta ndalani kegeluhen enda, kerina e mutlak adalah karena Tuhan. E maka adi si ndai ayat 4, bagi Kristus ipekeke i bas si mate nari, bage me kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, artina i jenda lit perubahan, ya. Perikop enda ngatakenca maka lit harus perubahan. Adi ndube zaman-zaman dahulu, maka ning kami ndai sekai nge umurndu Saitun, sebabna adi zamanndu kam Saitun, tek kami adi pertama denga kam nai nguda tah melala denga kiniteken sidekah bage ia. Tapi puji Tuhan, i bas wari enda kita enggo nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, bage me nina Rasul Paulus, erkiteken aku nai niksa kalak si tek man Yesus, tapi erkiteken enggo kualoken peridin e, maka aku enggo menyesal. Rugi kuakap kegeluhen sedekah enda, sebab genduari nge maka kudat nanamna, bage kira-kira. Jadi, i bas si enda me situhuna perikop enda tujuanna maka sisadari bahwa kegeluhen si nai-nai e me kegeluhen si ndekah, kegeluhen si male, janah genduari kita nggeluh i bas kehidupan baru bersama dengan Kristus. Jenari penekanan ndai kalak si ersada ras Kristus nggeluh i bas kuasa Dibata. Oke, em temanta. Adi si buat referensi i bas Alkitab, kai si isuratken i bas kitab Johanes 15 ayat 15, "Adi la ersada ras Aku, labo kam ngasup erbahan kai pe," e firman Tuhan. Artina i jenda, kalak si ersada ras Kristus nggeluh i bas kuasa Dibata, sebab adi la ras Tuhan, labo kita ngasup erbahan kai pe. I bas si enda me situhuna penekanen i bas wari si sendah, maka kepeken kegeluhen si dekah, e me nina Rasul Paulus, "Kegeluhenku si ndube si erbahan dosa, si niksa-niksa kalak si tek man Yesus, enda harus itadingken. Sebab aku nta," dalam arti ndube enda kam Rasul Paulus enda merasa jago kakna bana, "aku si makana, lo lit Tuhan e," bage kira-kira. E makana ise si nembah man Tuhan, isiksaina, bahkan ibunuhna. Jadi i jenda aku nta ndai enggo iberhanguskan i bas peridin si badia. Rasul Paulus ndai kenca ia iperidiken ndai, jeng maka enggo ialokenna Tuhan Yesus jadi Juruselamatna. Artina kai? Keakunta ndai, kegeluhen si dekah keakun pribadi ndai enggo isasapken oleh kuasa Tuhan. Jadi je enggo turah kiniteruken rukur. Lanai lit i je kiniganjangen rukur. Lanai akunta, adi la bage ningku, lang. Aku bagenda kin, e maka adi la bage, lang. Akunta nda denge. Tapi nina jenda, adi enggo alokenndu peridin si badia e, maka nggeluh i bas kegeluhen si mbaru, sebab si dekah enggo mate raduken ras kematen Yesus i kayu persilang, maka ipekeke i bas kegeluhen si mbaru, e me kehidupan yang percaya kepada Tuhan. E maka lanai lit aku harus bagenda. Aku harus bagenda, adi la bage, lang. Lanai lit si e. Tapi uga maka siakap tengteng, uga kin siakap payo, adi bage kin arihta, bagem sidalanken. Ku je me arahna kedungenna i bas kegeluhen si mbaru si ituntut berdasarkan tema enda. Jadi i je pe salah sada hal si penting, maka kenca kita nggeluh i bas kuasa Yesus Kristus, maka kebiarenta pe enggo nese-nese sitik. Kutambah keyakinan, kutambah kinitekenta. Tek kita bahwa kita mampu bersama Tuhan ngalaken kerina situasi kegeluhen enda. E maka, Adi ndube bas kegeluhen si mbaru, kegeluhen si dekah, kita ikuasai dosa, maka dosa itu adalah maut. Jadi, memang pengertinna senina ras turang orang tua kami Saitun si nihamati kami. Adi menaken zaman Adam seh zaman Musa, si ikataken dosa e, e me hukumen, hukumenna e me kematian. Adi kalak erdosa, ugapa pe mate, macik, mbau, bage. E me hukumenna, adi zaman Adam seh zaman Nabi Musa. Kenca Musa seh ku zaman Yesus Kristus, enggo turah undang-undang, enggo lit aturan. Enggo lit undang-undang e, e maka enggo berubah, ya. Enggo berubah, lanai bo dosa e kematen, tapi je lit pengalemi dosa. E me lias ate Dibata. Jadi mulai zaman Musa seh zaman Yesus Kristus, enggo lit je lias ate Dibata, pengalemi dosa, e me ikataken sola gratia. Kerina erkiteken lias ate Dibata. Jadi, Epesus 2 ayat 8 ikatakenna, e me erkiteken lias ate Dibata. Labo erkiteken kebeluhenta. Jadi keselamaten penebusen dosa si nisehken Yesus Kristus arah kematenNa, e me erkiteken lias ate Dibata, sola gratia. Jadi, i jenda me situhuna sada hal si harus kita ngataken bujur man Tuhan. Erkite-kiteken seh wari si sendah, i bas perdalanen kegeluhenta, khususna kam orang tua kami Saitun. Tek kami i bas umurndu si enggo metua, banci jadi, ya, banci jadi. Mang jelas nge kam megegeh kerina, tapi banci jadi lit kang si enggo sakit enda, sakit mesui nahe, ras si debanna, ras si debanna. Tapi bas si, erkiteken kita percaya itu adalah lias keleng ate Dibata kegeluhen si seh iberekenNa seh paksa enda, maka kita ngasup ngalakenca, ngasup kam mendalanisa sekali pe umur mungkin enggo lanjut usia. Banci jadi gegeh e enggo kurang. Tapi bas buah kiniteken erkiteken keleng ate Tuhan yakin kita, tek kal kam, maka semangat kegeluhen e ertambah-tambah ibereken Tuhan kengasupen ndalani kegeluhen enda. Jadi i jenda me situhuna maka kai si iangkatken arah perikopta ikatakenna i jenda, sebab kalak mate enggo bebas i bas kuasa dosa nari, dage erkiteken enggo mate kita ras Kristus, tek kita maka kita pe nggeluh ras Kristus. Ya, nggeluh ras Kristus sebab kai? Dosa-dosa ndai enggo italuken Yesus Kristus i bas kayu persilang. Genduari ayat 10 nina, dage arah kematenNa sekali rasa lalap, Kristus enggo nadingken kuasa dosa, janah i bas kegeluhenNa si genduari Ia enggo bengket ku bas lingkungen i ja Dibata erkuasa. Seh ku ayat 11, sue ras si e, kam pe arus nganggap dirindu enggo mate janah ndarat i bas lingkungen dosa nari, dingen nggeluh i bas lingkungen kuasa Dibata erkiteken persadanndu ras Kristus Yesus. Ayat 11 enda akap kami penekanan yang cukup, apa, mengetuk hati, erkiteken kai? Kam pe arus nganggap dirindu enggo mate janah ndarat i bas lingkungen dosa nari. Ertina kai bas si enda man bandu kam orang tua kami Saitun? Kita harus menganggap, ya, kita mate nina enda dakam i bas dosa ndai. Artina kai? I bas perbeben kegeluhen enda, ndalani wari-warinta seh umur usiandu enggo jelas enggo ingetndu sekai, maka i bas gambaren perdalanen kegeluhen adi kin seh enggo usiandu 70 wari enda misalna, selama 70 tahun e, oh, pasti erbage-bage corak kegeluhen ibentasindu. Erbage-bage keriahen ras perbeben si perhadapken. Tapi, puji Tuhan, seh usia wari si sendah, kengasupen kegeluhen ndai, Tuhan merekenca, Tuhan nemanisa. Jadi bas si e dage, uga kita ngalakenca. Uga nge sedekah enda bandu mentasisa. Bicara lit perbeben e. Enda menjadi perenungen bahwa mon labo sisadari, tapi lias keleng ate Tuhan e mpengasup kita ngalakenca. I je me situhuna buah keleng ate Tuhan e. Sab jujur saja, kita mon nda kam lupa nge ertoto, lupa nge ngataken bujur. Tapi kekelengen Tuhan e lalap maler man kalak si tek man bana. Amin pe mon monce i bas perbeben ngalaken kegeluhen enda. Jadi i je me situhuna uga kesetiaan nina ndai, ya, bahwa kam pe harus menganggap dirindu enggo mate janah ndarat i bas lingkungen dosa dingen nggeluh i bas lingkungen kuasa Dibata. Sebab ku je me perayakenta. Bas kegeluhen kekuasaan Dibata e me perayakenta, gelah kita banci nggeluh badia i lebe-lebe Tuhan. E maka, i bas si enda mau nda ka megati pemikiren enda la sembaba ras gegehta. Sura-sura la sue ras kengasupenta ndalankenca. E maka mon la sepaham bagi. Banci jadi antara perbulangen ras sendehara pe banci berbeda pendapat i bas memutusken sada-sada hal perbeben. Ntah membuat sada kesepakaten pe mon perbapan ras pernanden la siangkan. Bage ka pe orang tua ras anak-anak. Tapi i bas si e me kita harus hidup bersama Kristus nina ndai, gelah kekuasaan Yesus Kristus i bas kita enggo iperidikenNa, maka kegeluhen i bas penguasaan Roh Tuhan, e me si mpengasup kita. Ngangkai sura-sura pernanden ras perbapan, ngangkai sura-sura anakta, ngangkai sura-sura isi jabunta. Lalu bage lit kedameen. Seandainya berbeda pendapat, ya bisa-bisa aja. Tapi ola min bas perbedaan e nirangken kita i bas keleng ate. Lit sada kisah soal dua sahabat. Ya. Dua sahabat enda berpisah karena beda keinginan. Engkai maka bage? Dua sahabat yang kental, yang sangat akrab sekali, sudah bekerja bersama-sama, bahkan udah bertahun-tahun. Tetapi pada suatu saat dia harus berpisah. Kenapa? Kepeken sada saat bas peristiwa perdalanenna i bas sada lokasi, i bas sada lokasi nina daerah kehutanan, maka kalak enda naik kendaraan mobil pas musim perudan. E maka pas ia erdalan ndai, reh temanna si sekalak, idahna lit lewat nipe, ya, nipe mentas. E maka, "Stop, stop," nina. Stop temanna, sak dua ngenca ia. Sekalak si maba mobil, sekalak si temanna ndai. E maka stopna, nusur ia dengan kegirangannya, meriah kel ukurna, ia yakina nipe ndai tap tangkapna, tamakenna ku goni plastik. Brap, masukkenna. Ih, sengetlah temanna ndai si sada. E maka, bage kenca erdalan piga-piga dauh ka, jumpa ka ia nipe ndai, stop, stopna ka, tangkapna ka, tamakenna ka ku goni, maka masukkenna ka ku mobil. Ih, meriah kel ukurna si sada ndai, sementara si sada nari enggo nggirgir ia, mbiar ia. Sok kai, ia sekel biar nari nipe. Sementara temanna ndai si nangkap nipe ndai, hobi kin ia daging nipe pe merhat kel ia, janah meriah kel ukurna adi jumpa ras nipe. Ih, enggo gawat enda tena. E maka kedungenna kai si terjadi? I bas sada lokasi, nusur ia, tadingkenna mobil ndai, tadingkenna temanna ndai. Sirang me persahabatenna. Perban kai? Bas mobil ndai pe lanai tenang, sebab nipe enggo bas, enggo mbue bas goni ndai. E maka bening kari aku tena, sakna ia la pedah lebe nipe, erninse kin pe mbiar nge apalagi ncikepsa. Sementara si sada nari, meriah kel kapna ncikep nipe ndai, bahkan merhat kel ia man dagingna pe, sering usur panganina. Jadi dua persahabatan harus berpisah karena beda keinginan. E maka lawes si sada ndai tadingkenna temanna ndai, sirang pe lo dalih bas persahabatenta, sebab aku la tenang ras kam. Bage me nina. Artina kai bas dua iban kami contoh persahabatan ndai harus sirang? Bage me pe kita enda ras Tuhan. Ya. Megati kita bangga dengan sura-suranta, dengan keinginanta, dengan kesuksesenta. Sebab si nangkap nipe ndai seh kel ia puasna, bangga kel ia. Sebab banci datna nipe ndai, banci tamakenna ku goni. Pagi makanan lezatku atena. Tapi si sada nari, enggo debet-beten, enggo debet-debet jantungna, enggo mbiar ia. Bage me kita pe mon bersahabat dengan Yesus Kristus e. Kegeluhenta i doni enda sibuk kel kita ndalanisa, meriah kel siakap. Dengan keinginenta, kai pe silakoken untuk mencari dan menyukseskan keinginenta. Sementara Yesus Kristus sebagai sahabat kita, sahabat yang sejati, ia maunya ola kehendak doni enda, tapi ingat juga kehendak Bapa di sorga. Bage kira-kira. Sebab melala bage. Bas keinginenta nehi keinginen ukurta, keinginen daging enda, enggo mon silupaken Tuhan. Bahkan untuk dirinta pe lanai mon siinget njagaisa, bas kesehaten, sipala-palai mengangkat-ngangkat sesuatu, sipala-palai erdahin alu melebihi jam kerja, piah dungna sakit ras si debanna. Sementara Yesus sendiri, sahabat sejati kita itu, akhirna ban later lanai kapna cocok dalam pengertian lanai sada bahasa, akhirnya lawes me ia nadingken kita. Apakah Yesus yang lawes atau kita meninggalkan Dia? Jadi, jenda yang jelas persahabatan dua teman ndai berpisah karena beda keinginan. E maka labo tete mamang, ya, Yudas Iskariot pun harus berpisah dengan Tuhan Yesus karena apa? Yudas Iskariot menginginkan keinginan dunia, sementara Yesus Kristus, Dia menginginkan keinginan Bapa di sorga. Ia tentang kerajaan sorga. Sementara Yudas Iskariot, apapun dilakukannya, gelah tersehi sura-surana. Jadi bas si enda me dage man bandu kam orang tua kami, banci jadi arah kata enda mpersingeti mulihken man banta, khususna man bandu kam orang tua kami si enggo berusia lanjut, maka i bas wari si sendah nina ndai arah perikopta enda, nggeluhlah i bas lingkungen kuasa Dibata erkiteken persadandu ras Kristus Yesus, alu tujun gelah alu bage dage sebagai orang tua si jadi pendoa syafaat man anak ras kempu-kempuna. Tetaplah kam erpengendes man Tuhan. Tetaplah pindo gegeh i bas kinituanndu. Gelah i bas sekali pe dage enggo metua, tapi kiniteken enda tetap paguh. Sebab adina kiniteken paguh, meriah ukur, sebab adi meriah ukur, sehat daging kula. Sebab hati yang gembira adalah obat, merupakan sada kata kunci. Maka i bas keriahenndu, i bas kinituan daging kula, mpengasup kam kerina bapa kami, nande kami, orang tua kami, i bas ndalani kegeluhen uga litna. Lanai bo perlu berangan-angan jauh-jauh ke depan. Lanai bo perlu berencana begini, begini, begitu jauh. Tapi dalanilah. Sebab kam memang hanya tinggal menikmati hidup. Enggo kin bage zamanna. Lanai bo zaman bekerja keras. Tapi nikmatilah hidup, nikmatilah apa yang ada. Gelah alu bage i bas kinituan ngasup kam jadi pendoa syafaat ndai. Gelah alu bage mabai bana jadi bapa ras nande Saitun si tetap erkemalangen man Dibata. E maka jenda bas penungkunen enda pe situhuna lit nina jenda, uga nge enda erpalasken oratenta enda, turiken kai ertina lakon Peridin si Badia e. Lakon Peridin si Badia e, e me salah sada tanda bahwa kita enggo ersada ras Kristus Yesus. E maka, i bas si enda dage enggo lit pembersihan diri. Ya. Enggo ibadiaken, ibersihken dirinta enda alu litna lakon persadan si badia, e me si ikataken Peridin si Badia ndai. Jenari, adi kita enggo ersada ras Kristus, lit denga nge kebiarenta i bas geluh enda, nina. Mungkin lit ka nge bage. Tapi labo mbiar, la beralasan. Sebab adi kita enggo ersada ras Tuhan, maka enggo lit ketetapen ukurta, yakin kita, maka kuasa Dibata engkawali kegeluhenta. Percaya kita, kai pe beban hidup si nihadapi kita, kita akan mampu erkiteken gegeh kuasa si nibereken Kristus man banta. E maka soal beban kegeluhen enda mungkin banci berbeda me bage sada ras si debanna. Artina kai? Labo seri kerina perbeben kegeluhenta. Bas kam orang tua kami, pe tek kami, labo seri beratna baban e. Tapi adi nina kuan-kuan, adi ugah, uga pe ugahku e kuakap suin kasa ugahndu nina. Jadi lit ka nge perpayona. E maka uga kita pepalem ugah si lit. Sebab lit nina manajemen stres nina mege, itu bergantung bagaimana kita menghadapinya. Manajemen stres nina ndai, lit sekalak buatna gelas, ya, cara kucontohken, kubuat gelas, kutama lau, kutatang bagenda. Sekai nge kapndu beratna gelas enda, rikut ras launa? Banci jadi, adi jawabenta, ya, adi nin ya, kalau berat absolutnya bisa jadi 200 gram atau 300 gram. Tapi persoalannya bukan berat absolutnya. Tergantung berapa lama kita memegangnya, mengangkatnya. Sekali pe sada gelas air, ya, kalau kita angkat sampai setengah jam, tah berat nge, apalagi 1 jam. Bahkan adi suruh ncikepsa 2-3 jam, banci enggo ngalah tanta, padahal hanya 200 gram. Makana uga kita bage. Beban si lit bas kita enda, persoalan si lit si perhadapken man banta, apakah si angkip-angkip nge enda lalap? Je persoalanna. Adi nina jenda la bage. Erkiteken kegeluhen si dekah ndai, lit perbeben si turah e, ola tetap iangkip, me bage. Letakkanlah, sebab lau pe si hanya beratnya 200 gram, adi itatang lalap, seh kal ngalahna. E maka harus ibuang. E maka nina i bas Matius 11 ayat 28, "Marilah kam kerina si latih dingen beraten, Aku mahan pengadi-ngadindu." E maka man bandu kam orang tua kami, adi lit pe perbebenndu, sekecil apapun, jangan anggap remeh. Sebab kai, adi e ipeturah lalap, e iinget lalap jadi ukurenta, turah pinakit. Persoalan yang sepele pe, adi e lalap iinget, e lalap iinget, turah penakit. Tapi nina i bas Matius 11 ayat 28, "Ampekenlah, marilah reh man bangku, ya, si latih dingen beraten, Aku mahan pengadi-ngadindu." E maka endesken man Tuhan. Alu bage dage, la lit si mpeturah pinakit. Lanai lit persoalan si lit i bas kegeluhenta pe la erbahanca bene kinitekenta. Tapi ngasup kita ngalakenca, sebab Tuhan ras kita. E maka erpalasken tema ndai pe penekanenna, kalak si ersada ras Kristus, maka nggeluh me ia i bas kuasa Dibata. Adi nggeluh i bas kuasa Dibata, tentu ngasup kita ngalaken kerina keadaan, sebab Tuhan si mpengasup ras si mere gegeh man banta. Enda me kata si banci sehken kami man bandu, kam kerina Saitun orang tua kami, bujur ras mejuah-juah Dibata si masu-masu katana. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur sikataken kami man bandu, o Tuhan, sebab arah gegeh si niberekenNdu ngasup kami ngorati kataNdu i bas wari enda. I bas PA Saitun si niangkatken arah kataNdu Kitap Roma enda, gelah min i je pe Bapa tole ipegegehiNdu kami kerina anak-anakNdu, khususna kerina orang tua kami Saitun, gelah i bas kinituan daging kula, labo e erbahanca lanai ia ngasup ndalani kegeluhen enda, tapi tek kal kami i bas kinituan pe Tuhan, lias keleng ateNdu lalap iberekenNdu man orang tua kami enda kerina, e maka sekali pe daging metua, ia kerina ngasup ndalani kegeluhen erkite-kiteken Tuhan si nampatisa. Bujur Bapa, arah kataNdu si enggo ialoken kami, pakeken kami kerina jadi pelaku-pelaku firman Tuhan, gelah i bas ndalani kegeluhen enda pe ermulia Kam malem ate kami. Bujur o Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami ngataken bujur ku adepenNdu. Amin. Seh paksana si pedalan kolektenta pengataken bujur man Tuhan, i bas pedalan kolekte enda ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 59, ayatna ayat 1 ras si peteluken. ras kita ertoto, sitotoken sekaligus ras doa syafaat. Ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Dibata Bapa si ni Surga. Bujur arah kerina pemereNdu man kami sekalak-sekalak. Bujur i bas pengkawali Tuhan jabu lepas jabu, pribadi lepas pribadi kami. Janah bujur pe ikataken kami i bas pendungi i bas kami RPA Saitun enda. Persembahen si enggo iendesken kami man baNdu pe ialoken Tuhan, jadiken jadi persembahen si merim i adepenNdu, Bapa. Ngejap kal kami maka kai si nisehken kami man baNdu e bagin bekas pemere Tuhan i bas kegeluhen kami. E maka tanda pengataken bujur enda endesken kami man baNdu jadi persembahen ku adep-adepen Tuhan. Pakeken dage, o Tuhan, ajari gerejaNdu guna makekenca, gelah bagi sura-sura Tuhan i bas nehken beritaNdu, i je pe banci ilakoken kami arah kegeluhen gereja Tuhan. Pasu-pasu pe i bas kami, gelah kiniliten si lit i bas kami sekalak-sekalak pe banci pakeken kami i bas keperlun kegeluhen kami rikutken si ngena ateNdu. Bapa, ertoto pe kami i bas paksa enda kerna kerina orang tua kami Saitun i tengah-tengah runggun GBKP Klender enda. Bujur Bapa, enggo ipengasupNdu kerina orang tua kami si ikut, baik pe si la ikut i bas PA enda. Tergejap man kami kerina uga Kam enggo nemani orang tua kami enda. E maka Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami, Tuhan tetap si nambah-nambahken kesehaten kerina orang tua kami Saitun, nambah-nambahken gegeh kinitekenna, nambah-nambahken kengasupenna guna ndalani wari-warina, i bas ia ras anak-anak ras kempu-kempu. Bage pe mungkin banci jadi orang tua kami nggeluh sisada i bas jabu, banci jadi nggeluh ia ras anak-anak, banci jadi erbage-bage dampar kegeluhen si niperdapken man bana. Ertoto kami, Bapa si ni Surga, pengasupNdu kerina bapa nande kami, orang tua kami Saitun enda, gelah i bas kerina dampar kegeluhenna Tuhan, gejapkennalah maka Kam Tuhan tetap si nemani ia, dingen tek kal kami, Bapa, maka Kam tetap si masu-masu kegeluhenna. Bujur, o Tuhan, inget kami pe i bas perdalanen kegeluhen orang tua kami kerinana, enggo ibereken Tuhan kengasupen ndalani kegeluhen melebihi 60 tahun. Tentu i bas si kerina erbage-bage ndube keberadaan kegeluhenna, enggo iukuri, enggo igejapken maka rikutken pemere Tuhan seh umur si genduari, Tuhan, Kam tetap si nemani ia. E maka i bas si e tentu pengarapen kami gelah orang tua kami enda jadilah tetap jadi orang tua si erkemalangen man Tuhan, si ngasup tetap nehken pertoton pengataken bujur nandangi kerina anak-anak ras kempu-kempu. Gelah alu bage i bas kinituan kerina Saitun kami jadi pendoa syafaat, gelah alu bage Tuhan, i bas kegeluhen anak ras kempu-kempu kerinana, tentu banci tetap ndalani kegeluhen alu dame i teruh perkuah ateNdu. Bujur pe Bapa, kegeluhen kerina anak-anak Tuhan i bas PA Saitun enda, si enggo ijadwalken 2 minggu sekali. Enda pe pengarapen kami, tambah-tambahken Tuhan tetap kesertaan orang tua kami i bas PA enda, gelah ertambah-tambahna tetap gegeh kami ndalani kegeluhen, khususna orang tua kami. Bagem Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna tim IT kami si enggo memfasilitasi perjumpan kami i bas PA Saitun enda, pasu-pasu anak kami Loista, si enggo ngaturken rikut ras anak kami Alvin, si tim IT bas wari enda. Bage pe pasu-pasundu anak kami Radian, pemusik kami sebagai pengiring i bas puji-pujian kami bas wari enda. Pasu-pasundu pe pertua kami Andel Tep Perangin-angin sebagai pendamping i bas menaken PA Saitun kami wari enda. Pasu-pasundu kami kerina anak-anakndu i tengah-tengah kebaktin kami si nilakoken kami wari si sendah. Gelah alu bage Bapa, malem dingen ngasup kami ndalani kegeluhen enda, Tuhan tetap nambah-nambahken kesehaten kami, kesehaten daging kula ras gegeh kiniteken, bage pe raduken ras kerina orang tua kami. Enda me toto sembah kami, o Tuhan, i babo si kerina alemi kami bas salah ras lepak kami, gelah alu bage, o Tuhan, ngasup kami tetap ngataken bujur man bandu, tetap maler pasu-pasundu, la lit alang abatna seh man kami kerina pasu-pasundu. Terpuji gelarndu Bapa, enda me toto sembah kami. Reh kami ertoto ngataken bujur i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Genduari seh paksana si ujungi perjumpanta, ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 217. Siendeken ayat sada ras si peduaken. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Enggo dung PA Saitunta, maka i bas akhir perjumpanta enda ikataken kami mejuah-juah, selamat keraben. Salam sehat, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Bujur.